Oh, good day. Bless and love. Fans club ta, fans club kay wa pa. Perti pangalintura na to nya. Muntilin niya o tanaw lang ta suroy. To ato makauban dito. Nabasol. Tanaw lang sa taron. Oh, tagalkal pa. Advance kay sa Pasko ang utong pabuto. Og mag-shoutout ta, mag-shoutout kay daghan na kay napundo nga shoutout. Nata sa ako ano, spot. So, shout out kay Master Glenn. Glenn Angler's Journey. Shout out, Master. Shout out po ko kay Master Lloydie, the Happy Fisherman. Shout out, Master. Shout out po kay Lakan Pakals. Lakan Pakals Boslab. Shout out si mga Master. So, shout out sad kay Ma'am Larnie. Laarnie Darlin Vlogs. Shout out. Shout out si mga ma'am. So, shout out po kay Kuan, Master Christian Gakasan Mendoza o kay Master Melvin Pakatang. Shout out. Shout out mga Master. So, shout out po kay Master Yan Dalukab o kay G. Mark B. Torres from Barako Anglers Family. Oh, Master Glenn, oh. Grabe. Natay pa yung kamot na ba? Kuha na ka? Daghantag mga kauban na masol pero kita wala na masol. Fans club lang ta. Karon. Kuha na, Master. Nanay duha oh. Yahayay. Sabaw na. Sabaw na. Ka-angler oh. Kuha na. Fans club ba sa koron? Duha mo na yun. Aights. Master Jonathan Bargio in the house. Grabe. Love you, Gol. Love you, boy. Yeah. Si Roman, pinakilig lang man yung reel natin. Pero hindi nag-stay. Kawala yung isang needle piece natin, mga master. Sayang yun. Sayang. Malaki yun. So, better luck next time. Shout out. Team Viva Max. Shout out po sa inyo. God bless po and peace on. Di ka, Master Bernardo. Kumana ka? Repit love you, guy. Oh. May pili na dia. Si paglubog tinaw na dia. So guys, standby muna tayo dito. Huhulatin lang natin sila na mahuman. Then susugatin natin doon. Tatanawin natin kung ano ang kanilang mga kuan, mga huli. Sugod-sugod na silang abot. Pahuli na. Zero daw, zero. Zero ang anti-zero. Na zero ang anti-zero. Tabaw, pauli pang uban oh. Unsa kay mga balitaan ni ron. Master Jay. Piltis ang bag-o tanan. Nakakapong si Binuto og naka Shimano. Shimano to eh. Si Duna. Tara. Kuha. Di na pangit. Bisag lubog. Di na pangit. Di parehas aning duha dire. Yayay. Say balita kol. Gagkuas mo gaong oy. Grabe. Gihawd man. Piraso lang pero 1 kilo na. Ima kol. Mingaw kol. Miyaw. Miyaw na eh. Grabe. Ya kol. Isa ra gyud kol. Good size si Aya po noy. Grabe. Strike ka, bugong nagajing ko. Badi ko kagbantay. Silbi. Hindi ko binta, magkajing islarita, kaya nagkagitukob. Grabe. Mga karaan na kining damang ba?
Pag-asawa, magulong na. Umana, silag pamasol. Perting lubuga. Na pa man. Niya ka magwalas na yung pimad to. Oh, lubog. So, uli na. Bless and love. Oh yeah.